rak'ataini. Walau shalla arba'an minha bi taslimatin lam tasuh. Lam tasuha bi khilafi sunnati dhuhri wal asri wad duha wal witri. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dan geuataf likot lom, dan salat yang disunatkan untuk berjamaah itu salat tarawih. Dan bermula dia yang salat tarawih itu 20 rakaat. Bangon teuma 20 rakaat deungon 10 goe saleuem pada tiap-tiap malam Ramadan. Pada tiap-tiap malam daripada Ramadan. Pakon teuma? Karena na khabar, na saboh hadis. Putra hadisnya, "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Bermula siman nyang dipeudong nyang man akan buleuen Ramadan, karena iman nyang man dan karena pilihan nyang man, niscaya diampunkan bagi nyang man akan barang yang telah terdahulu akan nyang man daripada dosa man, daripada dosa nyang man. Dan diwajibkan, dan wajiblah saleuem pada tiap-tiap dua boh rakaat. Maka jikalau diseumayang lé seseorang akan peuet minha daripada tarawih deungon saboh saleuem, tidak sah. Deungon khilaf seumayang sunat zuhur, sunat asar, sunat duha, dan sunat witir. Pembahagian selanjutnya adalah sunat-sunat yang disunatkan untuk, sunat-sunat yang disunatkan untuk berjamaah lah salat tarawih. Salat tarawih na 20 boh rakaat. 20 boh rakaat salat tarawih deungon 10 goe saleuem bak tiap-tiap geuseumayang tarawih nyang bak tiep-tiep buleuen Ramadan. Bèk seumayang tarawih bak buleuen Syakban, hana lé. Nyang na tarawih bak buleuen Ramadan. Meunyoe bak buleuen Ramadan hana teuh seumayang tarawih, bèk talakèe lé bak buleuen Syawal, hana lé. Dak bak buleuen Ramadan. Nya, nyang peugah salat tarawih lapan rakaat nyan bid'ah. Pakon mat? Karena lam kitab lagèe nyang peubuet dan Nabi lagèe nyang peubuet 20 rakaat. Karena na hadis nyang bak sibarangkasoe mantong nyang peugah, karena na hadis, "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min Sibarangkasoe mantong nyang peudong buleuen Ramadan karena iman dan karena ikhlas, niscaya geupeuamphon dosa jih nyang akan datang dan nyang terdahulu. Daripada dosa. Daripada dosa-dosa yang terdahulu. Ubena dosa-dosa yang terdahulu akan geupeuamphon lé Allah. Tapi dosa ubeut, dosa rayeuk, dosa rayeuk dak akan geupeuamphon. Kecuali baru geupeuamphon dosa rayeuk dengan tubu ila Allah taubatan nasuha, kembali kepada Allah. Kita bang, kita bang, kita bang, kita bang. Bid'ah na dua boh, bid'ah hasanah dan bid'ah dhalalah. Dan wajib. Ya, nyang kon sunat, wajib. Wajib bak tanyoe tasaleuem bak seumayang tarawih daripada dua boh rakaat. Bèk na jadah saleuem, peuet boh rakaat sigoe saleuem. Nyang geusaleuem wajib bak tanyoe dua boh rakaat sigoe saleuem. Maka, meunyoe dikeue saleuem, peuet boh rakaat sigoe saleuem, nyan seumayang tarawih tanyoe han sah. Bahkan batal salatuh juga. Batal seumayang, hana kira. Deungon khilaf. Khilaf peue? Khilaf seumayang sunat laén, lagèe contoh sunat zuhur. Sunat zuhur jeuet tasaleuem peuet boh rakaat sigoe. Abu, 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 abu. Sunat asar, jeuet tasaleuem peuet boh rakaat sigoe. Dan sunat duha, dan Abu, abu, abu. Tapi meunyoe seumayang laén, hana jeuet tasaleuem peuet boh rakaat sigoe. Lanjut. Lanjut. Karena na salat witir likot. Bukan, karena na saboh hadis. La tusyabbihu witri bil maghribi. Jangan engkau bersama maghrib dengan sembahyang witir. Jangan engkau sama witir dengan maghrib. Na hadis likot, na hadis likot. Mata hadis nyang ruku. Ci baca, ci baca. Nyang arti jih, bèk peusama seumayang witir ngon seumayang tarawih. Na lôn teumé, kon na lôn teumé, cit na. Lôn na lôn seumayang. Simpang simpang. Seumayang witir. Puasa berapa? Sambung. Hana putra meunokon. Yang kedua. Dalam di, dudu gurèe-gurèe. Ya, Abang. Jangan engkau bersama akan dengan seumayang maghrib. Oh. Mana mau dua? Kita yang itu deh. Man ka hayeue tu ka kita mah. Aja. Aja. Wala tusyabbihu witri bil maghribi. Dan bèk engkau serupa dengan witir akan maghrib. Video sambung lagi. Oke, nyoe kiban irak di sini. Nyoe empat. Empat. Ala rupiah, mata biar rupiah. Indra. Dua, dua. Dua, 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 dua. Lagu Inggris apa? Ya.